APKO ini tamak dengan kuasa dan tidak memperdulikan kuasa yang rakyat beri kepada dia. Sebab itu jadi tuan-tuan, parti APKO ini adalah parti yang tidak boleh dipercayai langsung. Sebelum pilihan raya 2018, saya pemangku ketua pemuda pusat masa itu. Anak Ki Maragang Rumus jadi ketua pemuda masa itu. Pusat. Pertama kali dalam sejarah PBS. Saya menjadi pemangku ketua pemuda masa itu, belum lagi saya jadi ketua pemuda. Saya hadir dalam perjanjian 3 presiden itu. Tan Sri Kurup, Joseph Kurup, bapak dia, Tan Sri Joseph Kurup, Tan Sri Pairin Ketingan, dan juga Madius Tangau. Presiden PBS, Presiden APKO, Presiden APKO memangku masa itu Madius Tangau, dan juga Presiden PBRS. Kami telah membuat satu perjanjian dengan 3 parti Kadazan Dusun ini. Walaupun kita bukan parti Kadazan Dusun, tapi kita parti yang berbanyak bangsa di dalam, tetapi kita membuat perjanjian karena sebahagian wakil rakyat kita pada ketika itu adalah kawasan Kadazan Dusun. Kita membuat perjanjian bahwa apa saja yang berlaku pada pilihan raya 2018, apa saja yang berlaku, kita akan membuat keputusan setelah berunding ketiga-tiga presiden ini, baru kita tentukan di mana alat tuju keputusan parti pada ketika itu. Apa yang berlaku lepas itu? 2018 9 hari bulan 5 pukul 12 kita tahu sudah kita hilang kuasa di peringkat federal. Pukul 4 kita tahu kita mengekalkan kuasa di peringkat negeri. Kita tahu sudah kita menang. Sebab kenapa kita menang? Barisan Nasional PBS sebahagian daripada ketika itu, kerajaan masa itu PBS antara sebahagian. Kita ada 13 wakil rakyat di situ. 3 kita punya menteri, masa 2 kita punya 3. Kita telah membentuk kerajaan bersama dengan PBS, APKO, UMNO, dan juga STA pada ketika itu. Parti si Jeffrey 2 itu. Kita ada 29 PBS dan barisan, 29 warisan dan juga keadilan dan juga DAP. 29 2 daripada STA. Apabila STA mengambil keputusan untuk bersama dengan kita kerajaan Parti Bersatu Sabah pada itu, dia ikut abang dia Tan Sri Pairin, maka kita menumbuhkan kerajaan. Kita menumbuh kerajaan, kita angkat sumpah. Tan Sri Musa mengangkat sumpah. Datu Anita yang YB kami di Tandik Lumpat itu angkat sumpah. Itu angkat sumpah sebagai menteri. Dan juga dari APKO juga 2 menteri. Bobi Shua dengan Mas Yumban jadi menteri. 1 menteri pertanian, bukan, 1 menteri industri, 1 menteri belia dan sukan. Kita punya 1 menteri kerajaan tempatan dan 1 menteri kebajikan. Datu Anita lah menteri kebajikan. Sudah angkat sumpah, kabinet berjalan seperti biasa 4 hari saja. Besok dia rupanya keluar sudah gambar sana si Madius sama APKO parti yang kita lawan itu di rumah Datu Safi sudah bekerja sama. Dia lupa sudah itu yang kita ada perjanjian itu, dia lupa. Dia mau jadi menteri, dia MP, dia bukan adun. Cuman dia mau jadi menteri, kita mesti utamakan yang adun. Tetapi oleh karena kerakusan kuasa yang dia mau, dia bawa APKO bersama YB-YB-nya untuk lompat, dan akhirnya kita tumbang dan hilang kuasa. Kita hilang kuasa, itulah jadinya dia dilantik jadi adun, dia jadi timbalan ketua menteri.
Dia mau menteri sebenarnya. So APKO ini tamak dengan kuasa dan tidak memperdulikan kuasa yang rakyat beri kepada dia. Sebab itu teman-teman, itulah perlu kita tolak APKO dan kita angkat Dr. Samuel sebagai calon kita di N2 Bangketa ini. Karena kita tahu Dr. Samuel ini bukan alang-alang orang dia. Doktor ini, doktor. Dia mempunyai jawatan yang tinggi di kerajaan sana. Tapi oleh karena dia ingin berkhidmat dengan tuan-tuan, dia sanggup meninggalkan jawatan dan gaji yang tinggi untuk bersama-sama dengan tuan-tuan merasai hidup dan susah tuan-tuan, supaya dia boleh mengangkat dan memberikan kemajuan dan kemajuan berdasarkan pengalaman yang ada kepada beliau. Itulah kita perlu sokong bersama. PBS tidak pernah salah meletakkan calon di mana-mana saja dia pergi. PBS belum ada YB dia yang gagal rekod setakat ini. Sebab itu kita pilih Dr. Samuel untuk mewakili di kampung ini, di bagian ini. Pemilihan dia bukan senang, karena kita terpaksa membuat kajian dan kajian. Saya terlibat membuat kajian. Akhirnya kita putuskan Dr. Samuel menjadi calon kita. Kita tanya dia, sebab saya ragu-ragu. Dia punya gaji lagi tinggi kalau dia menang jadi wakil rakyat. Dia punya gaji lagi tinggi kalau dia jadi YB nanti. Dia punya gaji di jabatan sekarang lagi tinggi. Tetapi oleh karena keinginan dia, hati dia yang terbuka untuk membantu orang kampung kita yang serba kekurangan ini untuk dia angkat berdasarkan pengalaman dia, dia sanggup meninggalkan kemewahan dan bersama-sama kita pada hari ini untuk berjuang mengangkat martabat Indonesia. Saya tahu Bangkoka ini bukan maju betul, saya tahu. Sebab itu saya cerita kamu dulu, istri saya pernah bertemu. Saya tahu keadaan jalan itu. Saya tahu jembatan gantung itu, yang sepatutnya dari kampung seberang kau sampai sini 5 menit, tetapi kau perlu berpusing sana, memakan masa 1 jam untuk sampai di sini. Bayangkan, itulah yang antara tugas yang akan digelas oleh seorang